575 wuov pin sou, da'yietv Hungh Douh, ninh nyei zaang nyei naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, E^li^yaa biaux mingh Holepc Mbong. 19 zaang, da'yietv yiemc. Aa^hapc zorqv E^li^yaa zoux nyei yietc zungv sic caux ninh hnangv haaix nor longc nzuqc ndaauv daix Mbaa^an zienh nyei zuangx sai mienh. Gorngv mbuox Ye^se^mben. Da'nyeic yiemc, Ye^se^mben ziouc paaiv douc fienx mienh mingh mbuox E^li^yaa se gorngv, Njang hnoi taux naaiv norm ziangh hoc yie maiv duqv zoux bun meih nyei maengc hnangv meih zoux bun wuov deix mienh nyei maengc. Tov bun zuangx zienh zoux bun yie zungv gauh hniev. Da'faam yiemc, E^li^yaa gamh nziex haic ziouc cuotv jauv biaux maengc. Ninh mingh taux Yu^ndaa Deic-Bung nyei Mbe^e^qe, Yaac guangc jienv ninh nyei bou yiem naaic. Da'feix mv baac ninh ganh bieqc deic-bung-huaang yangh yietc hnoi nyei jauv, ziouc zueiz njiec yietc diuh ndiangx gorn tov Ziouv, tov Tin-Hungh bun ninh daic. Ninh daux gaux gorngv, O Ziouv aac, mbuoqc naaiv gaux aqv. Tov zorqv yie nyei maengc weic zuqc yie maiv gauh longx yie nyei ong-taaix. Da'hmz yiemc, ninh ziouc bueix njiec ndiangx-ga'ndiev m'nqorngv aqv lamh liemh zeih maaih dauh fin-mienh daaih maan jienv ninh gorngv, Jiez sin daaih nyanc aqv, nyanc maah! Da'luoqc yiemc, ninh mangc ziouc buatc yiem ninh nyei m'nqorngv ga'hlen maaih norm njuov ziqv jienv la'bieiv-jorm gu'nguaaic, yaac maaih baengh wuom. Ninh nyanc liuz hopv liuz aengx bueix njiec mi'aqv. Da'cietv yiemc, Ziouv nyei fin-mienh aengx daaih da'nyeic nzunc ziouc maan jienv ninh yaac gorngv, Jiez sin daaih nyanc maah! Weic zuqc meih oix zuqc yangh nyei jauv jiex ndaangc meih nyei qaqv. 8 yiemc. E^li^yaa ziouc jiez sin nyanc yaac hopv naaiv deix nyanc hopv bun ninh maaih qaqv yangh 40 hnoi 40 muonz taux Holepv, Tin-Hungh nyei mbong wuov. Nzangc jieqv, Ziouv hinc cuotv bun E^li^yaa buatc. 9 yiemc. Yiem Holepv ninh bieqc norm mbaengx-kuotv jiex muonz, Ziouv gorngv mbuox ninh, E^li^yaa aac, meih zoux haaix nyungc yiem naaiv? 10 yiemc. E^li^yaa dau, Yie weic Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei zoux weic zuqc I^saa^laa^en Mienh guangc meih nyei ngaengc waac caaiv waaic, caeqv waaic meih nyei ziec-dorngh, longc nzuqc ndaauv daix ninh nyei douc waac mienh. Ih zanc kungx zengc yie nduqc dauh mienh hnangv. Ninh mbuo yaac oix zorqv yie nyei maengc. 11 yiemc. Ziouv gorngv cuotv mingh yiem mbong gu'nguaaic souv jienv yie nyei nza'hmien. Ziouv ziouc jiex ninh nyei nza'hmien maaih henv haic nyei domh nziaaux buonc daaih bun mbong yiem. Ziouv nyei nza'hmien mbaang la'bieiv yaac mbaaix, mv baac Ziouv maiv yiem nziaaux. Nziaaux baac ndau ziouc dongz, mv baac Ziouv maiv yiem nziaaux dongz gu'nyuoz. 12 yiemc. Ndau dongz baac aengx maaih douz, mv baac Ziouv maiv yiem douz. Douz jiex liuz maaih qiex faix nyei suonc nyei. 13 yiemc. E^li^yaa muangx haiz naaiv deix qiex ziouc zorqv ninh nyei lui-ndaauv buang jienv hmien cuotv daaih souv jienv kuotv ndaangc. Maaih qiex caux ninh gorngv, E^li^yaa aac, meih zoux haaix nyungc yiem naaiv? 14 yiemc. Ninh gorngv, Yie weic Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei zoux weic zuqc I^saa^laa^en Mienh guangc meih nyei ngaengc waac, caeqv waaic meih nyei ziec-dorngh, longc nzuqc ndaauv daix ninh nyei douc waac mienh. Ih zanc kungx zengc yie duqv dauh mienh hnangv, nduqc dauh mienh hnangv. Ninh mbuo yaac oix zorqv yie nyei maengc. Ziouv gorngv mbuox ninh, Meih mingh aqv. Gan meih nyei jauv nzuonx taux Ndaa^maa^gatc nyei deic-bung-huaang. Taux wuov meih oix zuqc longc youh orn Haa^saa^en zoux Silie nyei hungh. Yaac oix zuqc longc youh orn Nimsi nyei dorn, Ye^hu, zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, yaac orn yiem Aa^mbe^mi^ho^laa wuov dauh Saafaatv nyei dorn, E^li^yaa, zoux douc waac mienh div meih. Haaix dauh biaux ndutv Haa^saa^en nyei nzuqc ndaauv, Ye^hu ziouc daix haaix dauh. Biaux ndutv Ye^hu nyei nzuqc ndaauv, E^li^saa ziouc daix. Mv baac yiem I^saa^laa^en Deic-Bung yie oix liouh njiec 7000 dauh mienh, se ninh mbuo nyei cing-mborqc maiv gueic njiec baaix fai nzuih yaac maiv zom jiex Mbaa^an zienh nyei miuc-fangx nzaangc jieqv. Ziouv heuc E^li^saa, E^li^yaa ziouc cuotv wuov norm dorngx lorz buatc Saafaatv nyei dorn, E^li^saa. Wuov zanc E^li^saa longc 12 doix ngongh laih ndau. Ninh longc 12 wuov doix. E^li^yaa jiex taux wuov ziouc zorqv ninh gan nyei domh lui guaax jienv E^li^saa. E^li^saa ziouc guangc jienv ngongh tiux zunc jienv E^li^yaa mingh. Ninh gorngv, Tov bun yie zom yie nyei die maac ndaangc. Nqa'haav yie ziouc gan meih mingh. E^li^yaa gorngv mbuox ninh, Gunv nzuonx mingh maah! Yie maiv zoux haaix nyungc laanh meih. E^li^saa ziouc leih E^li^yaa nzuonx mingh zorqv ninh wuov doix ngongh daix daaih longc laaih-bieiv zoux zaangh zouv orv bun zuangx mienh. Ninh mbuo ziouc nyanc aqv. Nqa'haav ninh ganh, ninh gan jienv E^li^yaa mingh fu-sux ninh. O, deix gouv kuv muangx nyei oc. E^li^saa, E^li^yaa nyei gouv kuv muangx nyei. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Meih mbuo tengx chia sẻ nyei mienh yaac Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo. Tin-Hungh maaih fuqv maaih loqc bun mbuo oc.